Naalakkersuisut aappaagumut aalisagartassiinerminni biologinit innersuussutigineqartunit amerlanerungaartunit pisassiissuteqarnerat Inuit Ataqatigiinniit aamma pinngortitaq pillugu nunarsuaq tamakkerlugu suliniaqatigiiffimmit WWF-imit ernumanartoqartinneqarpoq. Vi skal tænke på vores børn. Vi skal tænke på de næste generationer. Meeqqagut kinguaariillu tulliuttut eqqarsaatigisariaqarpagut. Marlunngornermi Qanorooq aallartippoq, aamma kikkut ukioq manna ujarassiorummi ajugaasimanersut pillugit nutaarsiassiissaagut, isiginnaarluarisi. Aappaagumut aalisagartassiissutit Naalakkersuisunit saqqummiunneqaqqammerput, tassanilu erserpoq qaleralittassat ukioq mannatut amerlatigiinnassasut, naak qaleralittassat ikinnerusut biologinit innersuussutigineqaraluartut. Aqutsiveqarfik Qeqertarsuup Tunuani 9200 tonsit qaleralittassiissutigineqarput, naak 6400 tonsit pisassiissutissatut biologinit innersuussutigineqaraluartut. Aqutsiveqarfik Uummannami 9500 tonsinik pisassiisoqarpoq, 6500 tonsit biologit innersuussutigigaluaraat. Aqutsiveqarfik Upernavimmi 9500 tonsit Naalakkersuisunit pisassiissutigineqarput, biologit 6300 tonsinik innersuussigaluartut. Naalakkersuisut aappaagumut aalisagartassiinerminni biologinit innersuussutigineqartunit amerlanerungaartunik pisassiissuteqarnerat Inuit Ataqatigiit politikkikkut oqaaseqartartuata aamma pinngortitaq pillugu nunarsuaq tamakkerlugu suliniaqatigiiffiup WWF-ip ernumanartoqartippaat, biologillu innersuussutaat tusaaniarnerusariaqartut oqarlutik. Qaleralinniarneq ilorraap tungaanut saateqqinneqassappat allannguisoqartariaqartoq pinngortitaq pillugu nunarsuaq tamakkerlugu suliniaqatigiiffik WWF isumaqarpoq. Hvis man vil redde det her fiskeri, Siunissaq qaninnerusoq ungasinnerusorlu eqqarsaatigalugit aalisarneq annaanneqassappat maanna iliuuseqartoqartariaqarpoq. Qaleralittassiisarnermilu mianersortoqarnerusariaqartoq soorlu killeqanngitsumik aalisarfiusut atorunnaarsinneqassasut Inuit Ataqatigiit oqariartuuteqarput. Kinguaassatsinnut illersorniagassarput oqimaalutartariaqarpoq piviusut naapertorlugit. Taamaattumillu pisassiissutaasut ukua attanneqarniaannassappata qaleraleqarfiit killeqanngitsumik aalisarfiusut allatut aaqqissuussivigineqartariaqalerput. Aqutsiveqarfinni pingasuusuni, tassa Qeqertarsuup Tunuani, Upernavimmi aamma Uummannami, sinerissap qanittuani qaleralittassiissutit katillugit 28.000 tonsingajaapput. Taakkunanngalu 65 procentiinnaat decembarip aqqarnganut pisarineqarput. Tassalu sinerissap qanittuani qaleralittassiissutini 10.000 tonsingajaat qaqinneqanngillat. Naalakkersuisulli aappaagumut qaleralittassiissutit allanngortinngilaat, tamannali allanngortariaqarsorineqarpoq. Vi skal tænke på vores børn. Vi skal tænke på de næste generationer. Meeqqagut kinguaariillu tulliuttut eqqarsaatigisariaqarpagut, aamma Kalaallit Nunaanni silap pissusiata allanngoriartornera aalisarnermut sunniutissaaq. Aalisarneq pitsaasunngortissagutsigu aamma biologit tusaaniarnerusariaqarpagut. Qeqertarsuup Tunuani ukioq manna qaleralinniarneq appariaateqangaatsiarmat oqallisaavoq. Tamannalu Naalakkersuisut isiginngitsuusaartariaqanngikkaat Inuit Ataqatigiinni politikkikkut oqaaseqartartoq isumaqarpoq. Tassami eqqarsaatigissavarput ukiut kingullerni qalerallit pingaartumik Diskobugtimi nilligaluttuinnarnerani ernumaatsit oqariartuutigineqartartut aammalu ukioq manna tulaassorneqartut annikillilluinnarsimanerit tamakkua uuttuutigisariaqarpagut. Maani nikorfaqatigaara piniarnermut aalisarnermut naalakkersuisoq Karl Kristian Kruse, siumut tamassa. Qujanaq. Tassa biologit innersuussutaat sinnerujussuarlugit aappaagukkut aamma pisasseeqqippusi. Sooruna biologit innersuussutaat isiginiarneqarneq ajortut? Tassa ukiut kingullerni qaleralittassiisarnermut aqutsiveqarfinnut tunngatillugu biologit inassuteqaasiortarput, taanna eqqorpoq. Taamaattorli aamma naalakkersuisooqatigiinnissamut isumaqatigiissummi allassimavoq biologit inassuteqaataat aammalu atuisut ilisimasaat oqimaaqatigiissillugit naalakkersuinikkut pisassiisoqartassasoq. Ukioq manna pisassiineq aappaagumut ingerlanneqarmat allanngortitsisoqassanngitsoq aalajangiupparput, taannalu aallaaveqarpoq ilisimasat ullumikkut tunngavigineqartut aallaavigalugu pisassiineq ingerlakkatsigu. Tassa Inuit Ataqatigiit uani ilanngutassiami kingullermi aamma tusarparput Inuit Ataqatigiinniit ernumanartoqartinneqartut kinguaassat imaat aamma aalisagartissaqarnissaat eqqarsaatigineqartariaqartoq. Biologit innersuussutaat qaangerlugit pisassiisarnerit tamattuminnga soorlu qulakkeerinninngitsut, tassa kinguaassitta imaat aalisagartissaqartinnissaannut tamanna ilumoorpoq. Tassami ilisimatuussutsikkut ilisimasat tamakkiilluinnalerpata taanna imminermini akornutissaqanngilaq. Kiap uani nunatta imartattalu annertuup ukiumut ingerlaarfiginerani ilisimatuussutsikkut ilisimasat tamakkiisuunissaannut sulineq suli tamakkiisunngorsimanngilaq, taanna nassuerutigineqartariaqarpoq. Tassa ullut 14-it Qeqertarsuup Tunuani aalisarfiit biologininngaanniit angallataanik misissuiffigineqartarput. Kiallu aamma taassuma saniatigut tunitsivinnut tunisat kisimik qiviarneqarsinnaasarput angisusaa qanoq isikkoqarnersoq. Kisianni assersuutigalugu uanga sapaatip akunnera kingulleq Qeqertarsuup Tunuani Ilulissaniippugut, aalisartut kattuffiit aammalu immikkoortortat tamanullu aalisartut ataatsimeeqatigalugit ukioq manna sooq qaleralinniarneq taama isikkoqarsimanersoq oqaloqatigiartorlugit. Suna innerivaa tamassuma? Taavalu ukiup tulliani taamatut naalattaqaqqissagutta ukiut ungilianut pisassiisarnermut sunniuteqarsinnaanera eqqarsaatigalutigu. Taamaammat uani aatsaannguaq WWF-imi aamma oqaatigineqarpoq silaannaap allanngoriartornera aalisarnermut sunniuteqarsinnaasoq. Massakkut atuuppoq. Tassa qaleralinniarfiusuni sinerissap qanittuani immap kissartup takkunnerat kingunerani saarulliit takkunnerat aamma Qeqertarsuup Tunuani sunniuppoq. 9000 tons angullugit massakkut saarullittaqarpoq Qeqertarsuup Tunuani. Taakkua qaleralinniagaluarput. Kisianni saarulliit takkunnerat aamma atorluarlugu tassunga saqinerat aamma tassunga nipilersoqataavoq aamma ukiup atugassarititaasut tassani tunngavissiivoq. Taama kisianni aalisartitsisarneq. Taanna tassa atuutitissava? Tassami aqutsiveqarfinni taaneqartuni killeqanngitsumik aalisarneq ajornakusoorpoq. Pinngortitaq taakkunani aqutsiveqarfinni ukiup qaammataani titarnerit avataani qaammatialuinnannguani sunniusimasarpoq. Aamma taava najugaqartaani ilisimavaa, aamma neriuppunga Inuit Ataqatigiit politikkikkut oqaaseqartartut aalisartunik oqaloqateqarsimanermut tunngaveqartumik taanna saqqummiukkaa. Utaqqilaaqqaasuutit una ilanngutassiaq tulleq ilanngutilaarlugu aamma oqaloqateqqissimagatsigit. Tassa avannaani ukioq manna qaleralittassiissutit ilangaatsiarsuit pisarineqanngillat. Tamanna Kalaallit Nunaanni Aalisarnermut Akuersissutinik Nakkutilliisoqarfiup kisitsisaataani decembarip aqqarnganneersuni takuneqarsinnaavoq. Angallatinut 6 meterinut takinerusunut qaleralinniarneq ukioq manna ajornartorsiorfiusoq erserpoq. Aqutsiveqarfik Upernavimmi qaleralittassiissutini 4231 tonsini taakku 36 procentiinnaat qaqinneqarput. Qeqertarsuup Tunuani qaleralittassiissutit 4901 tonsiusut affarinngisaalluunniit pisarineqarput. Aqutsiveqarfik Uummannami angallatit 6 meterimit takinerusut qaleralinniarnerat pitsaanerulaarpoq, tassa tamaani pisassiissutit 3138 tonsiusut 60 procentii pisarineqarmata. Umiatsiaararsortut tassa 6 meterit ataallugit takissusilinnik angallatillit amerlanerusunik qaleralinnik pisaqarput, taakkununngali qaleralittassiissutit aamma tamakkerneqaratik. Aqutsiveqarfik Uummannami qaleralittassiissutit 6324 tonsiusut 94 procentii qaqinneqarput. Qeqertarsuup Tunuani qaleralittassiissutit 5106 tonsiusut 72 procentii pisarineqarput. Aqutsiveqarfimmilu Upernavimmi umiatsiaararsortut ajornartorsiornerpaapput, taakkununngami qaleralittassiissutaasut 5269 tonsiusunit 67 procentiinnaat pisarineqarmata. Qalerallit aalisartunit pisarineqartartut amerlassusaat ikilinngikkaluartut qalerallit pisarineqartartut mikinerulersimanerisa qaqinneqartut tonsiisa ikilisimanerannut pissutaasoq KNAPK isumaqarpoq. Taamaammallu Naalakkersuisunit pisasseeriaaseq allanngortinneqartariaqartoq oqarlutik. Aalisarnermut Akuersissutinik Nakkutilliisoqarfiup kisitsisit saqqummersitaani erserpoq qalerallit qaqinneqartartut tonsii ikilisimasut. Taamaakkaluartoq KNAPK isumaqarpoq sakkortuumik qaleralinniartoqartoq. Sakkortuallaamik aalisartitsisoqarnera pissutigalugu qaqinneqartarami massakkut tunisassiarineqartaramik. Maangaannartitsisoqanngilaq kisiannili aalisarneq sakkortoorujussuarmik ingerlanneqarpoq. KNAPK isumaqarpoq qalerallit pisarineqartartut ikilisimanngitsut. Taamaakkaluartorli qalerallit millinerisa kingunerisaanik ikilisimasutut isikkoqalersimasut. Tassa aalisakkat pisarineqartartut minnerulernerisa kingunerisaanik immaqa qalerallit amerlassutsimik taamaakkaluartoq kiilu qaqinneqartartut annikilligaluttuinnarput. Ajoraluartumillu tamanna ullumikkut paasissutissat tamarmik tunisassiorfinnut allaninngaanneersut takutitaat taamatut oqalupput. Aaqqissuusseqqittoqarneratigut tassa pisassiissutinik agguariaaseq angallatinut 6 meterinit takinerusunik naanerusunillu angallatilinnut allanngortinneqarneratigut qaleralinniarneq ajunngitsumik ingerlalersinnaasoq KNAPK isumaqarpoq. Ukua 6 meter qulaallunga angissusilinnik aalisartartut kvotat annertoorujussuit pisarineqarneq ajoramik. Taakku aamma taakku 6 meter ataallunga angissusillit kvotasystemi aalisarsinnaatitaalertuugaluarunik. Taava tamarmik aalisarsinnaassagaluaramikkit. Taannalu periarfissaq immaqa tamatsinnut peqqinnarnerpaagaluarpoq. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Karl Kristian Kruse, tassa qalerallit ukioq manna pisarineqanngitsoortut tonserpassuusut uani ilanngutassiami paasevarput. Sooruna aappaagumiit pisassat ukioq mannatut amerlatigisut aappaagumiit pisassiissutigeqqikkisi taamaappat? Tassa soorunami ukiup atugassaritaa piviusumi aamma oqariartuutigissallugu pingaaruteqarpoq. Upernaviup eqqaa tikkuarneqarpoq. Kisianni Upernaviup eqqaani ukiut aallartimmalli tunitsiviit, tunitsivigineqarsinnaanera ajornartorsiutaasimavoq annertuumik maannamut. Kisianni maannakkut Aappilattunik tunitsiviup naammassineqarnera iluaqusiisussaassooq. Kisianni uani KNAPK-p oqariartornera imminermini paasinarpoq. Kisianni pisassiisoqarnissaa sioqqullugu tusarniaasoqartarpoq. Tusarniaasoqarmat KNAPK-mi oqariartuutigineqarpoq aqutsiveqarfiit taakkua tamarmik immikkut 10.000 tonsinik pisassiivigineqartariaqartut. 10.000 tons angunngilagut, ukioq manna pisassiissutaasut aappaagumut pisassiissutigeqqippagut, tassa tunngavissaqarpoq assigiinngitsutigut sinerissap qanittup avataaniit pilersorneqartoq oqaatigineqarpoq. Aamma avataatigut qiviagassat ilagivaat. Assersuutigalugu massakkut avataatungaani Qeqertarsuup Tunua sammineqaruttortoq. Qeqertarsuup avataatungaani ullut 14-it qalortoqaraangami 500 tons tulaanneqartarpoq. Tassa qalerallit ataqatigiinnerat aallaavigalugu sinerissap qanittuani Qeqertarsuup Tunua kisimi sammineqassanngilaq, aamma ataqatigiissarneqassapput, taakkualu pillugit ataatsimeeqattaarnerit maannakkut ingerlappagut. Una sinerissap qanittuani sammiinnalaariarutsigu tassani KNAPK siunnersuuteqarpoq taakkununnga paggatassiinani, tassa imaat aalisartunut ataasiakkaanut, kisianni killilimmik tassa kvotinngorlugit pisassiineq maannakkut eqqunneqartariaqalersoq oqaatigivaat. Tamanna isumaqatigaajuk? Tassa 6 meterimiit mikinerusunut kvotalersuinissaq uanga akerlerivara. Pissutigalugu 6 meteriminngaanniit anginerusunut kvotalersuineq eqqunneqarmat 2012-imi. Taava pigisassanngortinneqarput. Taakkunanngalu pisiortornerup kingunerani massakkut pigineqartut aalisarneqartanngitsut inuiaqatigiinnut nammatanngorput. Tassa pisiortortoqarnerata kingorna selskabit angisuut kvotanik ikattunut peqalernikuupput, kisianni ukiumi pisassiivimmi aalisarneqartanngitsut, taakkualu massakkut aalisarnermut inatsikkut allanngortinneqarnissaanut suliaqarnerit aamma ingerlapput. Aamma kvotat tassaasarput ukiumut naatsorsuussiorfiusumik aningaasanik sunniuteqartussatut suliarineqartut. Kisianni isumaqarpunga inuiaqatigiinni kvotalersuineq torrallassimanngikkipput. Aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisoq Karl Kristian Kruse, Siumut, qujanarsuaq maanna peqataagavit. Ja, qujanaq illillu. Baffinip kangerliumarngani uuliami gassimillu qalluinissamut qinnuteqarsinnaaneq tallimanngormat ullaakkut nalunaaqutaq qulingiluanut qaangiummat qinnuteqartoqarsimanngitsoq aatsitassanut naalakkersuisoqarfik tusagassiuutinut nalunaarummini allapput. Uuliami kuerlernissamut aatsitassanillu piiaanissamut qinnuteqartoqarsinnaaneq Naalakkersuisut pilersaarutaanni 2018-imoortumi kingulliup maanna tulleraa. Naallu qinnuteqartoqanngikkaluartoq naalakkersuisunit pilersaarut ingerlatiinnarniarneqarpoq. Pilersaarut unitsiinnarutsigu Kalaallit Nunaannut aningaasaleerusussuseqarneq innarlerneqarsinnaammat pilersaarupput ingerlatiinnarniarparput, Naalakkersuisut tusagassiuutinut nalunaarummini taama tunngavilersuuteqarput. 18-inik ukiullip Gudrun Sandimoinnaap Qaqortumi novemberip 12-ianili tammaaneqartup ujaarineqarnerani Issittumi sakkutooqarfiup aqqartartui ujaasinermut peqataasussat Qaqortumut sapaatiummat tikittussaagaluartut aatsaat pingasunngorpat Qaqortumut tikissapput. Aqqartartut aatsaat pingasunngorpat tikittussanngornerinut pissutaavoq sakkutuut umiarsuaani inuttat sapaatip akunnerini massumani paarlaattussanngorsimaneri. Gudrun Sandimoinnaap kamippai Qaqortumi tasersuup sinaani sapaatip akunnerani kingullermi nassaarineqarneranni ujaasineq tasersuarmi taamaallaat ingerlanneqalissasoq Kujataata politeeqarfiani politikommissæri Laila Thomassen KNR-imut oqarpoq. Nuummi biilertut aqqusinernup sinaanut ullumi nakkarnerata kingorna Nuummi politiit biilertunut mianersoqquteqarput. Arnap biilerluni aqqusernup sinaanut nakkarnerunut pissutaavoq aqqusernit quasattupilussuanngorsimammata. Politiit nalunaarutigaat arnaq aquttoq ajoqersorsimanngitsoq tupaqqarujussuaqqasorli. Biilertut allat aqqusinertigut quasartukkut ingerlaartillutik mianersornissaat politiinit kaammattuutigineqarpoq. Nuna tamakkerlugu ujarassiornermik soqutigisalinnut unammisitsineq Ujarassiorit naammassisimalerpoq. Ajugaasullu ualeq manna kikkuuneri saqqummiunneqarput, atagu tamanna takulaariartigu. Naalakkersuisoqarfimmi maani ujarappassualimmi ukioq manna Ujarassiorimi ajugaasut Nå, tamassi tikilluaritsi. Nalunaaqutaq marlunngortoq saqqummiunneqarput. Ukioq manna Ujarassiorip 2017-imi ajugaasumik toqqaanissamut. Ujaqqat 657 ukioq manna nassiunneqarsimapput. Tassalu ajugaasoq tassaavoq arnaq 43 ukiulik Nanortalimmi najugaqartoq. Apollonia Josiassen. Ajugaasoq maanna Kujataani Narsarmiiniittoq ajugaanissaminik ilimasussimanngeqaaq. Tuppaanneqaaq. Taama eqqarsanngikkaluarama aamma. Ajugaassutaa Ujarak Naaseq zinkimik akoqarpoq qaaffasissumillu indiumimik akoqarluni. Zinki assigiinngitsunik atugassaavoq, annerpaamik saviminernik allanut naveersaatitut atorneqartarpoq kisianni aamma zinki qalipaatissanut, pigmentitut atorneqartarpoq, qalipaat qaqortoq zinki pigmentiinik sanaajusarpoq. Ujaqqallu nassaarineqarnera nassaarinnittuata ima oqaluttuaraa. Eqalinniarfiit nalaanni qasiarluta kammalaatiga sissami ujaqqanik misissuerujoortoq malikkakku. Taava ujaqqat akornanni nassaarineqarpoq. Ajugaasup aappaa Arnatsiaq Nielsen Isaksenip Aappilittumeersup Ujarak nassaani Ujarak Alkanilik 25.000 koruuninik akissarsissutigaa. Pingajunngortullu marluupput siulleq Naja Poulsen Josefsen Ujarak Naaseq imerpalasumik kissartumik allanngortitaq 10.000 koruuninik akissarsissutigaa. Aappaatalu Diania Simeonsenip Ujarak ikialasoq aamma 10.000 koruuniinnassutigalugu. Ujarassiornermik soqutigisalinnut unammisitsisarneq 1989-imili aallartippoq. Ukioq mannalu 29-issaanik unammisitsisoqarpoq. Pingaarnertut aatsitassatigut nunatsinni qanoq nunatta sananeqaateqarnera aammalu piffiit aalajangersimasuni aatsitassasugut periarfissaanerinik annertuumik paasissutissanik toqqammaviliaqataasarpoq Ujarassiorimi unammisitsineq. Ajugaasorlu uterfigeqqilaariartigu. Ujarassiorqissamarpit? Assut nalikulooqqaaq. Ajugaasut tamaasa pilluaqquagut. Illoqarfinni nunaqarfinnilu timersornikkut kulturikkullu ukioq manna suliniarluarsimasunik nersornaasiisoqaqattaaleruttorpoq. Tamakkua saniatigut namminneq kajumissutsiminnik suleqataallammammik Qaqortumi aamma nersornaasiisoqarpoq. Angut uninngaannartuunngitsoq naapipparput. Maangaqqussavarput nammineq kajumissutsiminik ikiuutillammak 2017, Terkel Kleist. Nersorneq assigiinngitsunik ajunngilaq, nuannarivara. Aamma nuannarigakkit taamatut tunissara. Tuniararlugit aamma. 65-ileeqammersoq Qaqortumi kalattoortartunik sungiusaasuunermi saniatigut sunngiffimmini uninngaannarusunneq ajorpoq. Ukiorpassuanngulersuni peqatigiiffiit Inoqatiminit ilisimaneqarluartuuvoq, taamaammallu nunaqqataasa nuannarilluarpaat. Sisoraatinik oqaluniunnermi unammisoqartillugu ikiuuteqalaajuaannartarpoq. Maani ukiut tamaasa unammisaqattaartarmata, ikiuutarpunga ukiut tamaasa pisinnaatillit maaniikkaangama. Imaat soorlu imertitsisut qiimassaasut imaat ikiuutillattaartarpunga. Ukua aamma Arctic Winter Gamesikkunnullu, Arctic Circle Race-mi aamma ikiortaanikuuvoq. Aamma saniatigut atualertissat meeqqat atuarfianni ilinniartoqarfinni soorlu NIGOX, Sulisartut Højskoliat, atualerlutik imaluunniit naammassigaangata atii amermik allattorlutik tunniussuuttarpaat. Siullermik aallartippunga imaat atualeqqaanut, atuagasuit tammannginnissaat eqqarsaatigalugit taakku siullermik aallarniutiginikuuakka, atualeqqaanut agguaassarluni. Soorlu højskolimi ilinniartut imaat atii tamaviisa pissarsiariarlugit aamma atiinut imaat agguartarpakka tamaviutissaanut angerlamut nassatissaanik. Tikkili Kleist aterpassuarnik amermut naqitsereersimavoq. Eqqaamasakka makillugit immaqa 3000 tungaanulluunniit nåleringi bestillerernikuuakka. Sinneqalaarpoq massakkut qamaniipput. Sulili nammineq kajumissutsiminik ikiuuteqataajuarusuppoq. Tassa ajortinnanga imaat ikiuukkusuttaqaanga. Sapertinnanga ikiuukkusuppunga. Kommune Kujalleq Qaqortup timersortarfiani ippassaq juullerpalaartitsimmat nersornaasiisoqarpoq. Ataasinngornermi Qanorooq tamaanga killeqarpoq, erniinnaq silamik aqagumut ilimasaarut tusarliunneqassaaq. Nutaarsiassat allat KNR.gl-imi aamma atuarneqarsinnaammata eqqaasitsissutigissavarput, unnussiorluarniarisi.